bis dari sahabat SR3 Panorama, sebutan Lingsir wong keren ini teman-teman. Ayo tebak ini karoseri Adi Putro ya, tapi di stikernya itu ada tulisan Jetbus 3 Plus. Wih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Baston Hitam Channel. Oke teman-teman, info lagi. Kali ini saya berada di Terminal Sunan Kudus atau Terminal Bakal Rapia Kudus ya. Ini belakang saya ini ngapain, ada bocil-bocil teman-teman. Dan di video kali ini saya mau hunting bis masuk dan bis keluar teman-teman yang ada di Terminal Sunan Kudus. Tapi sebenarnya ini sudah banyak banget ini yang masuk dan keluar dan terparkir di sini ya. Mungkin saya nanti akan keliling dulu sembari menunggu bis masuk dan bis keluar ya teman-teman ya. Ditemenin ini teman-teman di sini dan banyak lagi ya. Sekalian nanti kita akan absen juga bis dari mana kalau bisa seperti itu ya. Dan buat teman-teman yang kenal silahkan aja komen di video ya. Bis dari mana ini ya, mungkin aja itu bis favorit teman-teman ya. Oke, ikuti perjalanan saya untuk hunting bis di Terminal Sunan Kudus. Oke teman-teman, kita awal ini ada bis masuk, sebutannya Den Bagus dari Bier Alitrans ya, Hino RK 280 Jetbus 3 Plus SHD ya teman-teman ya. Ini baru masuk. Teman-teman bisa lihat ya, di sini penuh lumayan. Sini ada, di parkiran sebelah barat sana juga ramai sih teman-teman. Di sini juga ada 2 SM Prima dan sahabat ini yang nginep ya. Oke, mungkin kita bisa keliling ya teman-teman ya. Oke teman-teman, dari parkiran sebelah barat ya, di sini ada bis dari sahabat SR3 Panorama, sebutan Lingsir wong keren ini teman-teman. Coba saya kasih flash. Oh ya, ini bis baru dari sahabat Prima Abadi, ganteng ini, warna hijau teman-teman. Bis dari mana ya nggak tahu, silahkan komen aja. Tapi ini bodi baru ya, yang dikenalkan dari Laksana SR3 ya. Ini single glass panorama. Teman-teman suka nggak yang model single glass seperti ini? Dan di sampingnya sini teman-teman ada bis dari SM Prima 2 Plus teman-teman. Ini pakai bodi Adi Putro Jetbus 2 Plus HD. Dan di sampingnya sini pakai bodi dari Laksana SR1 teman-teman, SR1 ya, itu sedang ganti ban itu. Oke teman-teman, kita bergeser ke sebelah timur. Di sini ada dari 27 Trans, terus di sini ada yang baru masuk tadi. Ini ada dari Efisiensi Jaya ya teman-teman, Efisiensi Jaya 58. Terus di sini ada bis medium Jetbus 3 Plus MD dari MWD Bersatu 55, 5-nya 3 kali. Ini pakai mesin Hino FC bus 190 PS long. Dan di sampingnya sini ada dari Joko Kendil. Terus di sampingnya ada Jabal Rohmah Hino RK. Terus di sampingnya sini ada dari Dwi Trans. Di sini ada Satria Muda. Ada yang kenal di sini enggak? Satria Muda. Bis artis Jetbus 3 Plus SHD. Oke teman-teman, kita bergeser ke sebelah baratnya. Di sini ada Oki Trans ya. Trans, ini ada Oki Trans 2 bus ya. Ini Jetbus 3 Plus SHD. Di sini Jetbus 5. Di sini ada bis dari mana ini tulisannya? Luas Jaya.
Di sini ada bus dari Muda Perkasa. Di sini ada bus dari apa itu, nggak kelihatan namanya. Ini ada bus Midas Nusantara Laksana SR2 HD Prem. Di sini ada bus dari mana ini? Bintang Jaya Lancar. Ini pakai karoseri tentrem. Terus di sampingnya sini ada bus dari Nuansa Ilham. Dan di sampingnya sini ada apa ini? Elektro apa sih? Elektrindo teman-teman. Dan ini sangat beda sekali ya, pakai mesin dari Eropa ya, Volvo B7R, mesin premium ya teman-teman. Ini pakai karoseri dari Adiputro. Jetbus 3 Plus HDD. Ini yang si sebelah barat ya teman-teman. Di sana masih banyak lagi ya, tapi ini saya jalan kaki nih, jadi capek ya, lumayan capek. Oke, kita kembali ke sini. Di sini ada Elep dan di sini ada bis medium dari Karisma medium, karoseri Laksana. Oke teman-teman, kita berpindah ke parkir sebelah barat ya. Ini bisnya berada di barat semua rata-rata, tapi mohon maaf ini nggak kelihatan. Saya jalan ke situ mendekat juga capek teman-teman, luas soalnya. Tuh ada 1, 2, 3 bus besar. Ini medium 2, Elep 1. Terus di situ ada bis Dira Trans yang kelihatan, saya bisa baca. Di situ ada Mutiara Trans. Terus apa itu nggak kelihatan teman-teman, putih. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di sini terparkir 6. Di sana ada 3 bus yang besar. Di sini ada medium 2 dan Elep 1 teman-teman ya. Untuk yang lainnya nggak ada. Di sini masih sepi teman-teman. Dan mari kita tunggu bis masuk dan bis keluarnya ya. Oke teman-teman, ada bus masuk sebutan Rubicon dari AB Joyo. Oke teman-teman, ada bis keluar dari Oki Trans JB5 Jetbus 5 ya, SHD warna kuning. Oke teman-teman, bis keluar sebutan Sasmito Budi Luhur Sejati. Terima kasih, hati-hati. Oke teman-teman, ada yang keluar bis dari Bimario Jetbus 3 Plus SHD Bimo RK260. Oke teman-teman, keluar MWD Bersatu 55 medium Dino FC bus 190 PS. Oke teman-teman, masuk sebutannya apa ini? Dari BKJ Trans Dino RK260 air suspension Jetbus 3 Plus SHD. Oke teman-teman, ada bus masuk dari mana ini tulisannya? Expendables bis plat A, King Trans ya, dari King Trans. King Trans, mesinnya Hino, karoseri Discovery. Discovery berarti dari Laksana ya, bener gak? Oke teman-teman,
keluar nih karoseri Laksana SR2 dari Berkah 36. Dan disusul ada dari mana ini, Mutiara ya. Oh sama, Berkah 36 teman-teman, bukannya Mutiara. Karoseri Jetbus 3 Plus. Dan di belakangnya di sini ada Elep Jetbus eksekutif Jet B2. Oke teman-teman, keluar bis artis dari ABR Trans Star Wars julukannya, ganteng bisnya. Jetbus 3 Plus HDD. Wah, kecewa ini Mas Dayat dan siapa ini namanya, lupa. Gak kenal iki wong ndi iki. Gak kenal ya. Aku orang Kudus, Mas. Oke teman-teman, ada yang keluar nih dari Dira Trans. Jetbus 3 Plus HDD. Oke teman-teman, keluar bis dari Dwi Trans SOS. Wah, Jetbus 3 Plus SHD. Oke teman-teman, bis medium dari Karisma karoseri Laksana keluar. Oke teman-teman, keluar dari Okitrans Abimayu sebutannya, Jetbus 3 Plus SHD. Kejar. Oke teman-teman, ada yang keluar dari Bintang Jaya Lancar karoseri Tentrem Avante H7. Avante aja nih, nggak ada H7 nya. Oke teman-teman, ada yang keluar lagi ya, bis dari Elektrindo. Lulu kok malah mundur. Maju Pak, maju. Ini karoseri Adiputro Jetbus 3 Plus MHD kalau salah teman-teman. Ini yang keren ini mesinnya nih, Volvo B7R di Eropa. Plat EA. Wah, EA dari mana itu? Oke teman-teman, mungkin itu saja ya, sekian dari saya ya teman-teman ya untuk hunting malam ini. Ini ada yang keluar ini teman-teman. Ayo tebak ini karoseri Adiputro ya. Tapi di stikernya itu ada tulisan Jetbus 3 Plus. Ini single glass dari samping seperti ini teman-teman. Dari Mutiara Trans. Kakak cantiknya ngeliat saya tuh. Tuh, bodi belakangnya kayak gitu tuh. Ayo, itu rombakan enggak? Oke, terima kasih teman-teman ya sudah menonton. Tapi sebenarnya masih banyak bis yang ada di sini sih. Tapi sudah capek saya ini nungguin lama nggak keluar-keluar. Dan mungkin bisa saya lanjut kapan-kapan saja atau besoknya lagi ya teman-teman ya. Oke, sekian dari saya teman-teman, melaporkan info dari Terminal Sunan Kudus ya, Terminal Bakalan Rapia Kudus, terminalnya bus pariwisata. Ya, sekian dari saya teman-teman. Ini kata-kata disuruh kata-kata malah nggak tahu. Oke, sekian dari saya, jangan lupa dibantu subscribe, like, comment, dan share video ini. Mohon maaf kalau ada salah kata. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mr. Dayat.